Улицу с Сенечкой, Додо. Пойдем? Собачку посмотрим, коровку, му-му. А как собачка говорит? Гав-гав-гав. Двухгадовы Арсеній толькі-толькі пазнае свет, а дапамагае яму ў гэтым вялікая сям'я Барысюкоў. Дар'я, Вікторыя, Аляксандра, Ілья. Пасля таго, як родныя дзеці выраслі, бацькі вырашылі падзяліцца цеплынёй з іншымі. Еще дети наши были подростками по 15 лет, по 17 лет. У меня завязалась такая идея. И когда в 7 году мы просто смотрели телевизор, и по телевизору появилась реклама. Стоит мальчик и девочка в красной курточке, девочка в синей, мальчик, найди меня маму. Я стала плакать. Говорю: «Папа, я хочу взять ребенка». За 10 гадоў цеплынёй сваіх рук і сэрцаў Галіна Паўлаўна і Віктар Уладзіміравіч адагрэлі душы і выпусцілі ў самастойнае жыццё Андрэя, Алега, Надзею, Дар'ю. Сёння ў іх дружнай сям'і выхоўваецца яшчэ пяцёра ва ўзросце ад 2 да 14 гадоў. І ў кожнага з іх свая гісторыя. Ну, нас забрали в приют, там мы немножко пробыли, мама к нам ездила, там возила всю там еду всякую, сладости. Потом мама нас, как бы, мы не знали то, что мы пойдем в такую хорошую семью, и мама нас с папой приехали и забрали домой. Двухпавярховы катэдж для сям'і Барысюкоў пабудавалі ў межах дзяржаўнай інвестыцыйнай праграмы. Агульны кошт сучаснага будынка больш за 328 тысяч рублёў. Наваселле атрымалася па-сапраўднаму святочным, з падарункамі, віншаваннямі і пажаданнямі. Я хочу пожелать вам, Галина Павловна, самого наилучшего, крепкого здоровья, чтобы детки у вас всегда росли здоровыми, счастливыми, и чтобы всегда над этим домом светило солнце. Дзіцячы дом сямейнага тыпу ў Плешчыцах ужо шосты ў Пінскім раёне. Свае новыя сем'і ў іх знайшлі 130 дзяцей. Конечно, мы приоритетным направлением делаем, чтобы дети, которые остались без попечения родителей, находились не в домах интернатного типа, а в домах семейного типа. И Пинский район здесь, можно сказать, является флагманом в республике. В планах у нас в следующем году еще и седьмой дом такой построить в Парахонске. Здесь у нас будет семья, своих двое деток у них и пятеро приемных детей еще будет здесь. Усяго ў Брэсцкай вобласці 46 дзіцячых дамоў сямейнага тыпу. У іх выхоўваюцца больш за 300 дзяцей. Марыя Кобіц, Аліса Грыгарчук, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».